Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 2001 begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim sehari itu tadi madah ke atur ngena pangkalan data utama PADU endang setipak enggau cara transformasi digital menua Malaysia enggau penetap tiap fasiliti perintah deka diasai ke sidak kepatut. Bejaku lebuh berjadi ke PADU, Datuk Seri Anwar ke mega Menteri Wang madah ke ari sistemnya tiap bantu tau ke subsidi perintah ke pantis sebedau tu ulih diseliahke. PADU ti ngembuan profil orang siku-siku ngau diri sebilik nyengkaum rakyat menua Malaysia serta permanent resident di Malaysia ianya pangkalan data sosioekonomi menua ti berakup. Ia ngeraup ke data ari upis ngau agensi perintah kena meri penerang ke adil bekal penduduk sosioekonomi tiap ruang bilik di Malaysia. Menteri Besar nyemetak madah ke subsidi ke diberi ngena cara digital semina ngujung ke orang ti kaya raja ngau rakyat ari menua luar deka nerima penguntung. Pengulih ngaga sistem PADU tu ngayan ke pengerja pengawa perintah ulih berjalai ke perkara baru ngau nadai bepanggai ngagai konsultan antarabangsa ti berguna ke ungkus ketinggi. PADU digaga penuh pengerja pengawa perintah ari tiga bengkah agensi besar, Upis Menteri Ekonomi, Upis Statistik DOSM serta Unit Pemodenan Tadbiran ngau Perancangan Pengurusan Malaysia MAMPU, kelimpah disaup mayuh bengkah agensi ke bukai. Berbangunnya Menteri Besar madah ke atur berjalai ke skim gaji ke lebih adil ngau patut ungkup pengerja pengawa perintah deka dilengkas kagi. Ku iya skimnya enda ulih dipejalai ke perintah penyerakup ba tahun siti tu kemari berduduk ari gaya wang menua Malaysia mayanya kelimpah Malaysia ti ngembuan utang ke mayuh. Kena 14 hari bulan 7, perintah setuju mansiak baru sistem saraan perkhidmatan awam SSPA ari ti berunding ke gaya ungkus penghidup ti majak mar serta gaji nadai kala dipansiak kenyau ari tahun 2012 subak. Berduduk harinya Aum Komiti Kabinet Pembaharuan Perkhidmatan Awam JKKPPA diatur kena 7 hari bulan 8 ke udan dua berjurai ke pansi SSPA jadi ke inisiatif baru bak pengerja pengawal perintah. Lesen kenderaan motor ngau lesen deriba ulih dihidup ke baru dengan aplikasi MyJPJ berlabuh 1 hari bulan 2 tu. Tu kena ngemudah ke mensia mayuh ngulih ke servis JPJ cara digital. Menteri Pengangkut Anthony Loke madah ke atur itu ulih ngelimat awak ngau belanja kelimpah ngurang ke penyekut bak kaunter JPJ. Pelaksanaan urus niaga pembaharuan LKM melalui aplikasi ini akan dilaksanakan secara berfasa di mana pada peringkat permulaannya hanya melibatkan kenderaan persendirian individu ataupun untuk warga negara. Berbangunnya kena merangsang guna lesen deriba Malaysia Digital ELMM mensia mayuh dekat nerima rebate RM5 lebuh sidang hidup ke baru lisennya. Akan dinikmati sepanjang tahun 2024 iaitu bermula 1 Februari 2024 sehingga 31 2024. Inisiatif ini terpakai untuk mereka yang memilih ELMM secara pembaharuan sama ada melalui kaunter JPJ, portal MySikap, aplikasi MyJPJ ataupun rakan niaga JPJ. Inisiatif ini hanyalah untuk warga negara Malaysia sahaja. Sarawak nempak mayuh pemujur ba tahun 2023 hasil ari penegap penyerakup ngau pemayak di menua tu. Taja pihak Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah agi mayuh perkara ke patut dikerja Sarawak awak ke terus maju serta mansang. Berposting dalam Facebook, ia madah ke Sarawak dekat terus berbendar lagi ngambil pulai hak ia bakal ke bisik Basem Pekan Malaysia 1963 kelimpah minta autonomi bab perkara pengerai ngau pelajar. Sarawak megak dekat ke menua tu ngau Sabah diberi 1/3 penduduk bab parlimen. We also need to speed out PCDS 2030 so that the rakyat can benefit from the Sarawak prosperity, inclusivity as well as environment sustainability. Ia megak bisik pengarap ke perkara ti dirintai bab strategi pemansang pengudah COVID-19 2030 dekat ulih dijapai tumu agi ari timpuh ke diletak. Datuk Amar Dr. Sim megak melabak ke polisi pelajar ngau endak berbayar ungkup anak Sarawak ke masuk universiti atau ke palam pelajar tinggi ke dipenggik Perintah Sarawak dekat ulih dipejalai jauh tumu agi. Tu dekat meri penguntung ngagai 25,000 ikut anak Sarawak. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena 1 hari bulan 10 tahun tu kemari, madai ke polisi pelajar ngau endak berbayarnya dipelaba ulih dipejalai bak tahun 2026. Sedangkan kenya pengarap tahun baru 2024 nembiak di Sarawak ngambil ke sada sidak lebih lagi didinga. Sidak megak dekat ngambil bagi ngemujur ke timpai Perintah Sarawak bakal kebisik dalam PCDS 19 2030. Penerima Anugerah Belia Negeri 2022, Shana Sabri madah ke raban nembiak cukup berguna laban sida tu nyadi ejen transformasi begulai ngau perintah nyapai status menua maju bak tahun 2030 hila. Paling penting adalah memberi fair share ataupun hak sama rata untuk belia ini berkongsi hak-hak mereka, hak-hak ekonomi, hak-hak bakat mereka ini. Jadi kita nak pada 2024 ini kurangkan birokrasi, tingkatkan prestasi, tingkatkan ekonomi. Raban nembiak mega dikarap ngembuah runding terbuka, semangat bersemekih ke tinggi serta masuk bak mayuh bengkah sektor. Bala nembiak ke masuk bak mayuh macam gerempung mega diperhati oleh ngangkat ke pengulian sidak sama bersaup ngemansang ke menua. Melibatkan diri dalam pelbagai bidang, terutamanya bidang pendidikan dan juga peluang-peluang pekerjaan kerjaya yang disediakan oleh kerajaan negeri Sarawak pada masa kini. Mengikuti pelbagai lagi program-program di mana kini tu kita dah banyak dah NGO-NGO yang boleh bantu belia kita ke arah yang lebih proaktif lah. Nembiak Bak Sitak Pantai Damai disaran ngerebut peluang masuk gerempung Nembiak Bangsa Bersatu Sarawak seberkas kena ngirik semangat ngiring nyadi tuai. Sapit Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi Mada seberkas kenyau ari penumbuh ya udah ngada ke mayuh tuai ti bisi kaliber. Kuya Baraban Ketua di Sarawak Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ngau Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg antara orang ti kalak megai pucuk bak seberkas. Ngaunya yang ngarap ke mayuh agi reban nembiak masuk bak seberkas tau ke bak sebarang gerempung kena ngirik semangat ngiring nyadi tuai tau ke ulih besau ngemansang ke raban bangsa ngau menua tu. Datuk Dr. Abdul Rahman berjaku bak pengerami makai lemai seberkas Pampang Pantai Damai di Kuching. Ia ngarap ke seberkas Pantai Damai ulih ngatur mayuh agi program tahun tu bakal lumba main ngau pengawak keraban bangsa. Taska Bandar Gawak baruh inisiatif Perintah Besar ngau menua ianya sitik sistem sukung ngagai apa indai ke gawak. Kementeri Pemansang Induk Anak Miat ngau Pengelantar Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah Taska Bandar Gawak Siti Indur Kelikun serta kondusif bak bala apa indai alai nganjung anak sida. Kuya Upis Pengintu Pengelantaraban Bangsa berjalai ke tangkup pengawak nentu ke sukut pengelikun di titiah sebedau taska di kebenar buka. Tunyengkam pemendar ari Upis Bomba ngau nyelamat serta Upis Pengerai. Pengajar ti diambil gawak megak patut bisik ngembuan pemandai, pengambis nadai kalak nguluk kus asuhan permata. Ia maksud ke jakutuk lebuh ngabas taska ndur gawak sedidik, Upis Pengintu Pengelantaraban Bangsa di Kuching. Datuk Seri Fatimah megak minta local authority ngeletak atur ngagak sesebengkah begunan patut bisi nyedia ke taska ngau fasiliti ti engkeman ungkup anak miat. Bulih 20 buah taska Bandur Gawa udah dibuka di serata Sarawak nyengkam 7 buah ke dibuka dalam tahun tu. Polis Sibu udah numbuh keraban pemansik khas berjalai ke pansik kes nimbak bak sebuah kedai kopi Lorong 3 Jalai Wong King Ho Sibu. Kepala Polis Pelilih Menua Sibu ACP Zulkifli Suhaili madah ke Polis dekat berarti ke ari semua sukun motif ti ngasuh kesnya nyadi. Berjaku baong pengarang berita di Sibu yang madah ke 5 ari 4 ikut mangsa bak kes tu ngembuah rekod penyalah lama. 3 ikut sidak kebakalnya agi benong diperubat di hospital serta manah nak kedia tu. Bab benu satu siku bakal bak pah kibak ngau kanan, kelimpah bakal bak kaki kanan. Mangsa kedua kena timbak bisik bakal bak bau kibak, lalu ketiga bak bau kanan. Siasatan awal pihak polis di tempat kejadian di mana mendapati 3 mangsa, iaitu juga lelaki Cina berumur lingkungan 27 tahun sehingga 33 tahun, telah menerima rawatan di sebuah hospital di Sibu, di mana ketiga-tiga mangsa ini telah terkena tembakan dan hasil daripada di tempat kejadian juga, pihak polis telah menjumpai 10 kerongsong peluru yang kita percayai daripada pistol semi auto. ACP Zulkifli madah ke bab penuh satu, dua ikut suspek kebelak ngenak 2 buah motosikal ngacit ke pistol nimbak mangsa ke benong ngirup bandurnya. Kes dipansik baru Seksyen 307 Penal Code. Mensi mayuh ti bisik sebarang penerang bekal ngau kesnya dipinta datang ngagai balai polis ke Semak kena nyau berjalai ke pansik. Lebih 500 ruang bilik B40 ti meli rumah di Perumahan Borneo Samariang Garden jenis Spektra Fasa 1 ngau 2 minta saup Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg mutar ke penanggulnya. Pengawak ngagak projek tu diketuka kenyau hari tahun 2021 ke Tegal atur mindah betagang. Sepatutnya tahunnya megak projeknya tembuk sebedau kompeni ti bempu projek tu napi penekul bak perkara wang. Spektra yang pertama yang terdiri hanya 16 unit. Spektra pertama, spektra yang kedua hanya tapak kosong aja, tapak pun saya dah. Jadi kamu orang tu macam membayar benda yang si wujud. Tapi potongan berlaku setiap bulan. Jadi ya macam membebankan kamu orang lah. Sebab majoriti semua yang dah berkeluarga, sebab benda tu impaknya adalah melibatkan keluarga lah, bukan orang-orang bujang sebab yang beli tu majoritinya memang orang yang datang dari golongan B40 lah. Jadi kami merayulah bantuan kepada kerajaan bawah kepimpinan ialah Yang Amat Berhormat Premier lah untuk membantu ramai orang. Sebab ialah beli rumah tu harga penanggalnya bantuan kerajaan bah. Jadi harga pun boleh milik lagi, boleh mampu lagi. Ialah beli sebenarnya. Tapi bila dah macam tu memang saya tahulah nak asal nak madah apa lagi. Kali terakhir kami berada di sini adalah pada tahun 2021 dan sebahagian pada rumah masa itu masih dalam pembinaan dan sekarang kita boleh lihat ada di antara bahagian rumah kelengkapannya antaranya pendawaian, pintu dan tingkap ada di antaranya telah pun mula dicuri. Pembeli dia tu berbayar ke loan rumah antara 800 nyentuk ke 1,800 ringgit sebulan kelimpah mayar suar rumah bandur sidak kediau di Kuching Ngau Samarahan ke Majak Mar. Bisa menggas sekedar hari pembeli napi atur bankrupt laban nanggung belanja rumah ninten bulan ke Majak Nambah. Pembeli ngarap ke bisik penampak berperkaranya dalam tahun tu. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai Kelemai tu. Ari Sungai Ketasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotokku Bumawin Mada Kediri, mupuk dulu.